ban maroñ ḷọk tok. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō Nebōk ebuñ jān ḷōin. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō Nebōk ebuñ jān ḷōin. A jidiñ etalle, ṃan eo etaḷọk tọ e watọ e jidiñ etoḷọk e jab likḷọk jera mepe. Ṃōk kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ, nan kọrọ jotwōj. Nan kọrọ, nan kọrọ jotōkḷọk. A buñuto an eṃōk kōrā tōbbā Baitol e jijet liej. A inene jeplik tuwōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe dekake ri nim jab euttak in im katojarā nene, koṃ ḷak rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjek in, jān jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, ḷak aitilie eole. Ak kōṃ kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejlep buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej lep tak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoñ ḷọk wōj, idik ḷọk ṃōт ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk, koṃ ro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej. Ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejikrōk in, pọn in ej im tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk e, ikab mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rōjañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program ioon mejatoto, eṃōj an ḷañjak ilo jọteen in rainin. Program in ej lewōj naan in iọkiọkwe im karuwainene ilo etan management eo, im kajijet eok ilo an naaj eṃṃakūt im kōṃakūtkūt eok ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ak jabdewōt ijo ekkar me program in ej iọkweḷọk ilo jọteen in rainin. Kōn men in, jej naaj wōnṃaanḷọk iuṃwin awa 1 in, program in ej ṃakūtkūt ijin kiiō, im naan in rōjañ in ej iwōj bwe kwōn likatōttōt im jab eṃṃakūt ak pād ippān program in iuṃwin minit kein rej ejaake awa in jej naaj ippān doon ie. Kiiō jen bwilik ṃaan program in ad ṃōk ilo jọteen in rainin. Im eḷaññe eṃōj aṃ jitōṃanṃan im pojak, enaaj peḷḷọk kiiō rūtto ro jān Ajeltake kōn juon ainikien al eo me renaaj kōpeḷḷọk program in ad wōj kake. Jouj im roñjake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan rūtto ro jān Ajeltake, ālikin ad wōj roñjake ainikien al eo raar likḷọke. Im program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik kōj wōj ilo tōre in. Eḷaptata jej leḷọk kaṃṃoolol im eḷaptata ñan Tomo Paulus eo kōn tiljek im oṇaake eo an, eñin jaar lo ak jaar roñ ainikien al in jān rūtto rein. Im al in jaar roñjake ej al eo raar jarke ilo allōñlōñ ko wōj raar kōjerbali ilo tōre eo ke rekar kōjeṃḷọk wiik eo an rūtto iṃaan Laura. Bōlen jouj ad jako ilo ṃakūtkūt ṇe bōtaab jān al in im ainikien, ebwe ad wōj meḷeḷe ke ekar juon iien eḷap im eṃṃan. Eḷaptata jej kaṃṃoolol Tomo. Kiiō jenaaj eṃṃakūt im itok ñan juon pija eo me ej itok jān collection eo an Joken Tebruum āinwōt ekkā an program in lōti iien otemjej im kwaḷọki iuṃwin jerkan kōnnaan ṇe pitōk pein bwebwe im jiṃṃa. Kiiō pija in koṃij reiṃaanwōj im lo kiiō, im ej itōṃanṃan iṃaan mejami, ej pija in ruo rūtto jān aelōñ in Mājej. Rūtto rein rej jab ri-pālele, bōtaab aolepāerro ej armej in Mājej. Im iiō in koṃij lo pija in ear kōṃṃan ie ej ilo 1999 ilo aelōñ in Likiep. Ḷeṇe ej jutak iaan miiñ, ej etan in Kena, im last name eo an Kena Ḷimot, im kōrā ṇe ej jutak ippān ijeṇe ej Liot Laudin. Armej rein ruo, eto aer kar pād ilo aelōñ in Likiep, eḷaptata ḷeṇe Kena, Kena Ḷimot. Kōnke eḷak kar eṃṃakūt jān Mājej im itok ñan Likiep, kar jerbal eo an ippān abkaaj ro ijeṇ ak tebruum raṇe, ej kuk. Im koṃij baj reiṃaanwōj im lo jekjekin kijoñ ṇe ke enaaj tōn jeḷā kuk kab ennọ an kōmat im eṃool. Bwe kein kar ṃōttan ro joṃōkaj in kōmat ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein im ekar jeḷā jerbal in iiōk ṃōñā in pālle kaṇe. Kwōn jab baj ba wōt ṃōñā in Ṃajeḷ. Kein ejjeḷọk ippān im ejjeḷọk nejin. Bōtaab kadkadin ewōr juon jibwin eṃṃaan jekaṇe ekadik epaak ñan e. Im jouj maroñ eọroñ ennaan ippān, ennaan in jiṃṃaan, jiṃṃaan eo edik, eñṇe kein. Im armej eo ṇe ej taktō Ṃōjao Kōrā an. Ḷeṇe kein edik jān jiṃṃaan, lukkuun jiṃṃaan Ṃōjao. Im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien kein, im koṃ kōṇaan pukpukoti, ro nukun kab ro jet rej alwōj, ekwe jouj im tar taktō Ṃōjao, taktō eo ad wōj ilo hospital ṇe eḷap, im bōki meḷeḷe ko wōj repaak im reṃṃantata ikijjien mour an kein. Bōtaab kein ekar juon eṃṃaan eo ebuñbuñ ilo Ratakyañ kōn an jeḷā iiōk. Āinwōt ke ekar katak ippān ri Jaina ro, ri Spain ro, ri Germany ro, im iiōk ko ippān ḷeṇe, ekwe jeluji bwe elōñ iiōk ko jej jab loi rainin, a jikin ṃōñā ippān ilo raan jab kaṇe. Ej iiōk ilo ṃōn idaak kọpe ko wōj ilo aelōñ in Likiep kar tōre ko. Iiō kaṇe. Kiiō kōrā in, Liot Ḷaudin, ej pālele ippān juon eṃṃaan etan in Ḷaudin. Im ewōr nejin epād ippād wōj. Armej eo nejin bōlen eṃōj an mej kōjepele, a ekadik lōñ armej remeḷeḷe kake. Āinwōt ke ej jerbal ilo waan Japan ko wōj im bōktok bōktak aikuj ñan Ṃajeḷ in. Im kar etan likao eo nejin kōrā ṇe ej Antakbōn. Antakbōn ear pālele ilo aelōñ in Jebwad, im barāinwōt ilo aelōñ in Mejej. Ālikin an mej kōrā in Mejej eo ippān ear ilọk im pālele aelōñ in Jebwad im Wōjjā im ijekaṇe. Bōtaab ewōr nejin remour im pād ippād rainin. Juon iaer ej Ḷejeb, epād ilo aelōñ in Mejej kiiō, im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko koṃ aikuji ikijjien ḷōḷḷap eo jemān me nejin kōrā ṇe, ekwe jouj im tari. Ak kōrā ṇe kar juon wōt nejin ekkar ñan ad wōj roñ. Im erraṇe ej pija in armej ro kōṃṃane ilo aelōñ in Likiep, armej in Mejej, im eḷaptata ñan ri Mejej ro nukwier, bwe eḷaññe rej aikuj meḷeḷe ko reḷapḷọk, ekwe tar Ṃōjao Kōrā an kijjien ḷōḷḷap ṇe jiṃṃaan, kab Jeb Antakbōn ikijjien kōrā ṇe jibwin. Jenaaj eṃṃakūt kiiō jān pija in. Im jenaaj itok ñan ad aluje juon ikkure eo im enaaj jarjar im peḷḷọk ilo iien in jān rūtto ro ilo Ḷora. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol rūtto ro jān Laura. Ālikin ad wōj lo ikkure eo raar kōṃṃane im kwaḷọk ñan kōjwōj. Eḷaptata ñan Mister Reed Jerbal eo ear jeban rūtto rein wōj im bōktok ikkure kein ilo tōre eo ke raar idajoñjoñ ikkure ko wōj aer ilo center ṇe ilo Uliga in kiiō. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kōn ad wōj bwilōñ kōn mejaḷḷọkin ikkure ko, ak jejāmin pād wōt ijin, jenaaj eṃṃakūt im kiiō jej bōktok ñan kōjwōj pitōk pein bōbō im jiṃṃa. Im ilo jọteen in rainin ekar itok juon naan eḷap meḷeḷein im ekar itok kajjitōk kake bwe program in en kajjioñ kōmeḷeḷeiki bar juon kōttan ñan ro ejjañin wōr aer meḷeḷe kake. Naan eo in ekar itok kajjitōk kijjien ej bōk mejān dauki. Eḷap meḷeḷein naan in ilo ṃool kab ilo jeḷā ko ad. Im bar juon naan in eutiej im ej jerbal wōt ñan mour an irooj ḷapḷap ro ad kab ro reutiej ilo ṃanit ekkar ñan jeḷā ko ad. Juon in naan ej ejaak kōn jilu ennaan ko reḷḷap. Juon, bōk, ruo, mejān, im jilu, dauki. Enaaj kilen dein an program in kōmeḷeḷeiki bwe en wōr meḷeḷe im en nitōt ad wōj meḷeḷe kōn naan kein ej itok kajjitōk kaki jān iien ñan iien. Naan kein jilu jej kaioki ilo tallepi jej ba bōk mejān dauki. Ilo kajjitōk in, mejān wōn in jej dauki kab jej aikuj dauki iien otemjej? Uwaak eo, mejān irooj ro ad im jar ko reutiej bwe ren jab peḷḷọk im reitok im kalimjeki ta ko jej kōṃṃani rejjab jiṃwe im jejjet ekkar ñan ṃanit. Ewi kilen bōk mejān dauki in ak dauk mejān irooj rein im aḷap rein kab rūtiej rein ad ilo ṃanit? Ekwe, ebar ejjeḷọk ireeṇ eṃṃan ḷọk jān ijuboñ ijuraan er im mour jeḷāik er bwe ren meḷeḷe im kil mejaer jān eok bwe rejāmin waje eok, bwe rejeḷā ke kwe juon armej eo ej iọkwe er ilo aṃ ijuboñ ijuraan er. Program in enaaj bōktok ṃōk juon waanjoñak ñan kōjwōj bwe jewōj en lale iuṃwin peḷḷọkin naan in bōk mejān dauki. Ñe kar baj kwe eo kajoor an juon irooj im eṃōj an lewōj aolepen maroñ ko wōj an ioon bwidej bwe kwōn kabjeri, ak kwōjjab ijuboñ ijuraane kōn ijoko kijen ilo mā ko ñe ṃaan mā, bōb ko ñe ṃaan bōb, ektọọren ko ñe ej iien ektọọren, im aolep ṃōñā ko rej waḷọk ilo idik im eḷap kab rak im añōneañ. Ejjab lo meroom. Ekwe, eḷaññe kwōj jab meḷeḷe, program in ej kōmeḷeḷeik eok ke ṃanit eo ṇe, eḷaññe kwōj jab ijuboñ ijuraane irooj in aṃ, enaaj ḷōñjak mejān bwe en kalimjek etke kab ta ñe kwōj kōṃṃani ilo ṃaan mā, ṃaan bōb, etke kwōj jab. Im eḷaññe eṃōj an meḷeḷe ke kwe juon eṃṃaan eo ejjab jejjet ñan rule im ṃanit kab kien, enaaj ṃan eok im jometwaj eok ṇa ilowaan naṃ ṇe. A enaaj bar kāālōt juon eṃṃaan eo ejeḷā ṃanit im ejeḷā kajijet kab pād kōtōmḷap im pād turin irooj. Ewi armej eo ej ijuboñ ijuraane irooj eo? Eṃool otem ṃool, ilowaan armej in ekkeini, irooj eo ejāmin ḷōñaj mejān bwe ejeḷā ke etiljek armej in im eo eppān, eṃṃan, im epeeṃṃan kabjeri ilo jerbal ko wōj ej kabjeri ñan irooj eo. Bōk mejān dauki ej pād wōt ilo iaḷ in aṃ ilọk ñan ippān irooj eṇ im ṃakūtkūt iṃaan mejān kōn ijoko an ippaṃ. Ejāmin ḷōñjak mejān a enaaj dauk mejān jān eok kōn ke ejeḷā ke kwe juon eṃṃaan eo etiljek im eṃool ilo jerbal ko an. A ḷōmṇak ṃōk ñan juon eṃṃaan eo ej jāllimer jabōñwar im pād wōt ijekaṇ. Ejeḷā ke iien ṃaan mā a ekar jab ṃaan mā, iien bōb a ekar jab ṃaan bōb. Rej pād ia men kein ekkar ñan rule im ṃanit? Ekwe, enaaj peḷḷọk mejān irooj eṇ kiiō bwe en waje eok ta ṇe kwōj kōṃṃane ke kwōrupe elōñ kien im ṃanit. Ālikin an meḷeḷe, ekwe kwōmej, ak remej, ak jemej. Im naan in bōk mejān dauki ej juon naan eḷap eo ej kajiṃwe kōjwōj im kakeememej kōj kajoor ro, kajooran irooj ro, bwe jen jab meḷọkḷọk ad ijuboñ iju raan er. Etal ilōñir, mour jilikir, im irooj ro ejāmin ḷōñjak mejaer bwe rejeḷā ke jerbal eṃṃan. Remej ḷọk. Ak armej ro rejjab bōk mejān dauki im ijuboñ iju raan, ekwe ewōr kalimjekir ta ko rej kōṃṃani. Etke ro rupe ṃanit? Etke reḷḷā ioon kien? Kōn men in enaaj wōr jorrāān eo aḷọk ñan er. Eñin meḷeḷein naan in bōk mejān dauki. Mejān irooj ḷapḷap raṇ kab rūtiej raṇ, dauki bwe ren jab kalimjek eok. Bwe eḷaññe renaaj kalimjek eok, ḷōñaj mejaer im lo eok, ekwe reloi jerbal nana ko kwōj kōṃṃani kab bōd lōñlōñ ko kwōj kōṃṃani. Oktak in men kein ej joḷọk mour eo aṃ. Jet kein kain kien rej waḷọk ilo jabōn kōnnaan ko an rūtto ro, ejjeḷọk eṇ ej kōnono kaki, ejjeḷọk ekajet, ejjeḷọk liaakḷọk doon. Ak rej automatically im pād im anilen im jutak. Eḷaññe kwōj jab, kwōnaaj jako. Juon wōt iaḷ in kōjọọr eok make, bōk mejān dauki jān irooj eo. Ewi, eṃṃaan bōb, kwōbōk mejān dauki irooj eo. Eṃṃaan mā, kwōbōk mejān dauki. Eiiō an ektọọr, kwōmejān dauki. Kwō kannikjeek, kwōmejān dauki. Kōn men in irooj eo ejāmin kalimjek eok, a enaaj mejurḷọk jān eok bwe ejeḷā ke juon ri jerbal eṃṃan. Baibōḷ ej katakin kōj bwe ro rej eṃṃan aer jerbal, irooj ḷapḷap enaaj bar leḷọk ñan er ekkar. Ejja barāinwōt ilo laḷ in kab ilo mour kab ilo ṃanit ko ad. Ekwe ewōr an program in kōjatdikdik bwe ro raar letok kajjitōk in aer ikijjien naan in bōk mejān dauki, ejubūrueir, ak barāinwōt ñan ri roñjake otemjej ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in. Ak eḷaññe ekar jab jubūruemi, ekwe kajjioñ ṃōk jibadektok Alele, bwe Alele en kajjioñ kōmeḷeḷeik eok iuṃwin wōt naan penpen kab naan ḷapḷap in bōk mejān dauki. Ṃae iien eo enaaj etal im elukkuun lōt im meḷeḷe aṃ ḷōmṇak ikijjien naan in bōk mejān dauki. Im kwōn jab meḷeḷe wōt, ak kwōn jerbal kake im mour kake. Bwe eḷaññe meḷeḷe wōt a ejako jerbal, ekwe kwōjorrāān. Āinwōt ke eḷaññe tōmak wōt a ejjeḷọk jerbal ko, kwōbar jorrāān. Innām kwōn jepḷaak ālikin aṃ roñjake, kwe eo ri roñjake, ak kwōn likatōttōt kwe eo kwaar letok kajjitōk in aṃ bwe en naan in jen kenakōle im jerbal kake jān rainin wōnṃaanḷọk. Ewi, ijuboñ iju raan e irooj ro ad kab rūtiej ro im bōk mejān daukier bwe ren jab reitok im kalimjek jorrāān ko jej kōṃṃani. Ekwe ejeṃḷọk jabōn kōnnaan eo kajjitōk tok kake ilo tōre in pitōk pein bubu im jiṃṃa, a ilo iien in program in enaaj bōk eok ñan aelōñ in Kōle ñan aṃ roñjake juon al jān rijikuuḷ ro ioon aelōñ eṇ. Jouj im roñjake ṃōk. Ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in, im eṃṃakūt ekkar ñan program in jenaaj bōjrak ijin kiiō im leḷọk kaṃṃoolol eḷap ñan ajri in kile ro im eḷaptata ñan Aliksa Andike eo im ekar kōn tiljek im oṇaake eo an, jouj ad lo im roñ peḷḷọkin ainikien ajri rein meñe rej pād ilo juon aelōñ eo epād ilikin center in. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān er im jenaaj bōktok juon kar ikkure in jea eọñōd eo ear kōṃṃan ikōtaan rūtto ro jān Ajeltake, Ḷora, Tiutin, im ikkure in ej ikkure in jea eọñōd. Ikkure in ear kōṃṃan ilo raan ḷapḷap eo an rūtto eo im rej ṇa etan field day eo ke raar kōṃṃane ilo center in. Jouj im baj lale ṃōk. Ekwe ikōṇe jar ko kaṇe eṃōj aer tōpar wōt jeṇe im rej wōj kakōḷḷe in eọñōd ie im eñṇe koṃij lo wōt aer wōj jino jibwi bwe kaṇe im kōtōpale ia eo im koṃ naaj lale wōt ḷeṇe bwidde bwe elukkuun jeḷā eọñōd ḷeṇe. Ilo iien in kiiō, ālikin ad wōj lo ikkure lōñlōñ ko jān bukwōn kaṇe rej jeplōklōk ilowaan Mājro in, āinwōt eṃōj ad kar likḷọke, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol group in ikkure ko jān rūtto ro. Im ilo iien in, jenaaj eṃṃakūt jān er im bōktok ṃōk juon bar ikkure jān rūtto ro ilo Tiutin. Im ikkure ṇe ear kōṃṃan ejja ilo raan ṇe wōt, raan in field day ṇe aer eḷap, ijoke ikkure ko ālikin raelep im jota dikdikḷọk eo. Jouj im lale ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan rūtto ro ilo Tiutin ak ioon Wūlka in kōn ikkure eo aer eo im ebwe an ikōṃōjṃōj im eṃṃan ālikin ad wōj kar kalimjeke wāween aer kar ṃakūtkūt kake. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in im ioon mejatoto in epād juon iaan ri bwebwenato ro ad me ekkā an ḷeoretok mejatoto in. Im ilo iien in kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk jakeḷọk mejatoto in ñan e, ñan Mister Jerike Lapin. Jouj im roñjake. Iọkwe koṃ otemjej ilo Ṃajeḷ in. Bar moottok ijin ñan aō kajjioñ itōn kwaḷọk bwebwenato ñan aolepen ro reṃōṇōṇō in roñjake, eḷaptata ñan ajri ro nejid im ḷadik tak ilju an Ṃajeḷ in. Ñan jeplōklōk ko emān ilo Ṃajeḷ in, ikōṇaan lewōj aō naan in iọkwe ñan koṃ otemjej. Barāinwōt ij kaṃṃoolol likao in ej lale men kōnono kein ñan kōj im kōjparok ilju adeañ ilo Ṃajeḷ in, Mister Ñinpo. Eo im ej jureṃḷọk im kōjparok ilju adeañ ilo Ṃajeḷ in ñan ajri in nejid. Bwebwenato in ij bōktok kiiō ñan aō itōn kwaḷọk kiiō ej juon bwebwenato in ṃōtta jormeto ko ilo Ṃajeḷ in. Im rej ba limlim in āne eo etak. Jejeḷā bwe men in joor meto ej kakōḷḷe eo meto tata ilo juon aelōñ. Im ejjab pād iturin aelōñ. Ejjab pād iturin aelōñ eṇ, ilowaan aelōñ eṇ, ej pād ijo ettoḷọk tata. Im jet ṃail ko rettoḷọk jān aelōñ eo im enaaj maroñ in kōjepḷaaktok kōj ke rej ba joor meto. Kōn ke joor eo meto tata ilo juon aelōñ im eḷaññe jej ioone, jej aikuj in jepḷaak im ej kaalikkar tok aelōñ eo ñan kōj. Kakōḷḷe jān wōt kakōḷḷe eo iturin juon aelōñ. Ekwe men in ej pād likie jān āne eo etak, ikōtaan āne eo etak kab Pikinni. Limlim in. Ijin ilo limlim in, ilōñ in limlim in, bwijin bwijin ak kanooj in mouj ubweir. Im ippān limlim in, bwijin bwijin pako, rājet in peier emouj. Rej rauni limlim in. Limlim in ej kakōḷḷe eo kakōḷḷen āne eo etak im ej pād likie jān āne eo etak ilo juon āne. Āne eṇ kajjieñḷọk wōt jān etan āne eṇ rej ba Jinema. Āne eo ej pād likie jān āne eo etak Turear. Eañ, im eañ in ijo limlim in ej pād ie, im pād ijeṇ ñan an maroñ in kakōḷḷe im joor eo juren āne eo etak, ej ijin ikōtaan Pikinni im āne eo etak. Ilo aer ro jān eañ ri jerak rej ba captain ro, rej ba, etke kwōj jab lōḷñọñ, kwōj lo ta im jab kaepedped? Limlim in āne eo etak in eḷḷāḷọk eañ wa in, koṃ peḷ im kiki ak eo, ak eo likio tak eo, likiō ej Jinema. Koṃij keememejḷọk wōt jet minit ko remootḷọk iar ba, limlim in ej kajjien taḷọk wōt āne eṇ iriar in āne eo etak Jinema. Eañ in ej jet ilo roro in iar ro jāne. Innām jabdewōt iien otemjej ñe jej etal ijinḷọk, jej lo men in jej diak im tōptōp āne rekeañ bwe jeḷā eañ in āne eo etak. Men in ej pād ikōtaan Pikinni kab āne eo etak. Ekwe, ṃōttan joor meto ko kein ej kakōḷḷe ko kakōḷḷen aer kōjepḷaak kōj ak kaṃool aelōñ eo ñan kōj ej joor meto ko. Eñin ikōṇaan kwaḷọk ñan ajri rein ej ilo aer rūttoḷọk bwe ren keememej bwe limlim in ej pād ikōtaan Pikinni im āne eo etak. Iọkwe koṃ otemjej. Ejeṃḷọk bwebwenato in eo iar bōktok ajri rein ej ren keememej im rūttoḷọk ñan aer jeḷā ke juon in bwebwenato eḷap im eaorōk joor meto ko an Ṃajeḷ in ej pād ikōtaan Pikinni im āne eo etak limlim in. Ebwe, ejeṃḷọk bwebwenato in. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol Jerike Ḷapen kiiō, ālikin ad wōj roñjake bwebwenato eṃṃan ṃōn eo an. Im ilo iien in, im ejja ilo iien in wōt kab program in, jebar bōktok ñan kōj juon ikkure ñan ad wōj kalo doon, im ikkure in ear bar kōṃṃan ejja ilo raan in Field Day eo wōt. Im ikkure in ej ikkure in jea men rot ṇe rej ba ṃōñā ak meme. Jouj im reiṃaan wōj ṃōk im lale. Jeṇe kiiō eṃōj ami koṃij loe eṃōj an leḷḷap ṇe kar jino ettōr im kiiō rej pojak, rej ṃōñā kiiō. Koṃ naaj lale bwe jar ṇe ebwe wōt an lōñ ro wōt im ejjeḷọk ñiier ak kwōnaaj bwilōñ bwe jar eo renaaj bōk wiin ṇe jar ṇe ejjeḷọk ñiier. Ḷe ajri ro ṇe kōṃṃan ta. Jar ṇe ebwe wōt aer bwe aer kōppalpal aer kañiñi doon. Ejja men in kañiñi wōt aer, rej bar jeḷā kilen kōmmeọ. Eñṇe kar ikkure eo ṇe me jej ar lale ilo iien in, im ikkure ṇe ekar bar ṃōttan ikkure ko ilo field eo. Im jej baj bwilōñ wōt, ak kiiō jenaaj kajjioñ roñjake nuuj jān Marshall Islands High School. Kōmmeḷeḷetok ijin ñan am bōktok nuuj im ṃakūtkūt ko jān lowaan campus eo an Marshall Islands High School. Ri-bōktok program in ej ña Primrose Jones, kobaḷọk ippa leddik ṃōtta Social Line kein. Nuuj eo kein kajuon ej kar raan in 23 raan eo, Monday, building trade juon eo, im jaar jino jerbal ilo project eo an jikuuḷ. Jikin im ro rej jerbal ie ej iturin classroom eo rej bōk kōn government, D building. Iien kadiwōjḷọk an senior class an Marshall Islands High School enaaj kōṃṃan ilo June 10 raan ilo cafeteria eo an Marshall Islands High School. Eṃōj an group eo im raar etal ñan Washington DC ikijjien close up program eo rọọltok ilo kar raan in Wednesday 25 raan eo. Senior class eo an Marshall Islands High School renaaj eṃōj aer jino ekkatak al ñan iien kadiwōjḷọk eo aer. Ekwe erro kar nuuj ko ak jenaaj itok kiiō ñan interview eo ad ippān Diane Bonju, juon iaan ri-jikuuḷ ro im raar etal ñan Washington ñan close up program. Diane, jān kar Mājro in koṃ ar etal ñan ia? Jān kar Mājro in kōm ar etal ñan Hawaii. Im jān Hawaii kōm ar etal ñan Los Angeles. Im jān Los Angeles kōm ar etal wōt ñan Washington. Koṃ ar joḷọk jete raan ilo kar Washington? Kōm ar joḷọk tarrin juon wiik. Ta ko koṃ ar kōṃṃani ke koṃ ar pād ijeṇ? Kōm ar attend elōñ seminar, kōm ar etal ñan jet iaan department ko, im kōm ar workshop ippān doon. Ebar wōr ke jikin koṃ ar etal ñan ijellọkin Washington? Aet, kōm ar etal ñan Williamsburg, Philadelphia, im New York. Koṃ ar etal ilo Philadelphia? Kōm ar etal im lale ijoko me jinoin an Constitution eo jutak im lale ijo me ear sign. Ta eo eṃṃantata ke kwaar baj lo ilo trip eo aṃ? Men eo eṃṃantata iar lo ke iar etal ñan Capitol Hill im lo an government eṇ an US jerbal. Ekwe, kar eñeo interview ippān Diane, jekōṇaan kaṃṃoolol e kōn an kar itok ippād ilo jọteen in. Bar iọkwe koṃ. Jej eḷḷā kiiō im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad ālikin ad wōj roñjake nuuj eo. Ak kiiō jenaaj bōktok ikkure eo ej kōjeṃḷọk iien in ad wōj ippān doon ioon mejatoto. Im ikkure in kiiō enaaj itok jān jar eo rej ṇa etaer Title 5. Naan in kaṃṃoolol kwaar āliktata, renaaj ilọk ñan Title 5, āinwōt ke kiiō eṃōj aer ipertok jeṃḷọkin program in ad wōj ilo jota in rainin, im jededeḷọk ad tōpare. Naan in rōjañ ej iwōj jān program in ñan ro otemjej raar tiljek im jitōṃanṃan ippān program in jān jinoin an kar jarjar ioon mejatoto in, liktak ñan kiiō ke eṃōj ad tōpar tōre ṇe rej ba Lukluk Jebaankilad. Ad naan in kaṃṃoolol enaaj yokweḷọk jikin kein tōllọk ier. Enaaj yokweḷọk College of Micronesian School of Tropical College of Agriculture. Ej ṃōj ṇa ej yokweḷọk National Park Services, ijo ej bōk eddoin program in kab ṃakūtkūt kein an. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation, eo ekkā ad wōj lo pija ko wōj rej waḷọk jān iien ñan iien, ejja ilo program in wōt. Im eḷaptata ñan Robert Reimers Enterprises, eo iuṃwin jerkan kōnnaan in pitōk pein bwebwe im jiṃṃa, ebōktok elōñ wāween ko wōj rej jurōk ṃanit kab kajin im jeḷā kein ad. Iuṃwin naan kein mour, ṃanit, jeraaṃṃan ilo iaḷ in jake jebōl eo.